E whakapae ana a Ngāti Apa ki te rā tō kei te tinihangatia rātou e te kāwanatanga i te whākitanga ka nukuhia nā Ika Hāmana ki tētahi wāhi moana i rāhuitia ki te iwi. Hei tā te tāhuhu rangapū o Ngāti Apa ki te rā tō a Butch Bradley, kei te aro kē te Minita Ahu Matua ki ngā hiahia o iwi kē atu i tō ngā hiahia o te iwi Māori. Hei tāna anō me whakarerekē i tērā āhuatana. Anei te pūrongo a Ripeka Timutimu. Kua rerekē ngā whakaaro a Butch Bradley mō tana whakataunga kerēme ahumoana. We're supposed to be the government's partner and you would expect from the partner a fair and equitable treatment, a fair and equitable relationship, not that your partner is actually two-timing you. I whakakotahi ngā iwi e waru ki Te Tauihu o te Waka a Māui me te manako nui kia whakatū pakihi ki ngā wāhi moana ki reira. Government met with iwi and said there was no water space. Nā, i whakamana rātou i te whakataunga e 30 miriona tāra te wāriu, engari ka huri te tai. So you can imagine our surprise that that virtually at the conclusion of our negotiations, all of a sudden the government now wants to use emergency powers to open up water space. Nā raro i te wāhanga 360 o te Ture Whakarite Rawa ka taea e te Manatū Ahu Matua te whakawātea mai i aua wāhi moana. E ai ki te Minita Ahu Matua a Nathan Guy kua whakatūria tētahi rōpū ki te kōrero tahi ki ngā iwi. Engari kei te noho muna ia mō te korenga o ngā wāhi moana ki ngā whakataunga Tiriti. Nā kei te tautoko a Te Ohu Kaimoana i ngā iwi. They were told one thing at one particular point in time and it appears as if a non-treaty partner has been treated in a preferential way. Ka āta whakaarohia ētahi mātanga i ngā tono, kātahi ka tīmata ngā whakawākanga hei te marama e heke mai nei. Rīpeka Timutimu, Te Karere.